Kenapa sih kita bisa bersin dan batuk? Apakah itu tanda kita sakit? Eits, ternyata ini justru cara tubuh kita membuang kotoran, loh. Saat kuman, virus, atau benda asing masuk ke saluran pernapasan, tubuh kita langsung membuat lendir sebagai pelindung alami. Lendir ini menangkap kuman, lalu tubuh mengeluarkannya lewat bersin atau batuk. Dengan cara ini, kuman dan benda asing bisa keluar dari tubuh, sehingga kita tetap sehat dan terlindungi dari penyakit. Tapi ingat ya, selalu tutup mulut dan hidung saat bersin atau batuk, supaya kuman tidak menyebar ke orang lain. Yuk jaga kesehatan bersama. Follow untuk fakta kesehatan seru lainnya.